Hami ini PSSSB wilayah yang hadir dari berbagai daerah di Indonesia. Hupasahat hami ma tu daerah Bogor, Amang Monang Simanjuntak, didampingi dari PSSI B Tangerang, PSSI B Jakarta, Medan, Simalungun, Toba, Aceh, Taput, Hutapulu, Medan. Pinasahat ma tu hamu, Amang. Angka damang dainang, di hita na martinodohon, na mardongan tubu, lumobi ma di hamu bona ni ari, binsar nami, tulang sihotang, nang hahadoli, Siahaan, dohot pamoruon nami Sirait dohot anggi doli Hutagaol. Tama tutu mandok mauliate hita. Suang songon i ma nang angka punguan marga na dohot mangadopi, na paojakhon uluan di Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina na di Siantar on. Tama do tutu mandok mauliate hita, lumobi ma hami mewakili PSSI na tersebar di seluruh pelosok Indonesia on. Las roha nami turut berbangga bahwa pada saat hari ini terjadi regenerasi di Kota Siantar. Kota Siantar bisa menjadi jembatan tu seluruh Indonesia di hita lumobi Simanjuntak Sitolu Sada Ina, ala taboto do tangkas songon dia hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina na di parhutaan di Toba. Jadi na hot di PSSI do na boi harappononta boi mangalugahon asa tongtong hita hot di tona i, hot di adat, ingot di uhum sitiop patik. I ma ra na boi pasahaton nami, alai nangkin ulakhonon nami do menggarisbawahi jamita ni amang pandita nangkiningan bahwa parmargaon, parsadaan marga adalah bagian dari adat budaya. Asa sepakat hita, unang ma tabuanbuan on tu ranah politik. Adong do mandokkon nantoari sada bahwa berdirinya PSSI dimotivasi oleh kepentingan politik. Itu tidak ada sama sekali. Manat mardongan tubu, lehet marhahamaranggi, radot martinodohon. Asa jolo sian jabu i pe asa tu alaman di angka na martinodohon. I ma ra na boi pasahaton nami, sisada hata ma hita, sisada tahi. Terakhir, Ibu Simpon Dahahang, ucapan selamat tu ketua baru na tarpillit. Selamat ma, sai dipargogoi Tuhan ma ketua nang jajarannya, luhut angka pengurus na mangkalojahon na ringkot di tongatonga ni punguanta di Kota Siantar on. I ma hata sian hami mewakili sude PSSI na marserak sian desa na ualu. Horas ma, Tuhan Yesus memberkati. Mauliate ma tu Tuhanta. Nangkin, mohon maaf, agak delay pesawatna, tar 45 menit. Jadi hupaihutihut do nangkin sian YouTube hata ni amang pandita nangkin, marsiajuanjuan. Ai hita do sude, ahu do ibana, ibana do hita. Jadi na hudok ison, saya sangat konsisten terkait PSSI dan B yang ada di Siantar ini. Karena apapun itu, Siantar adalah barometer. Terkait dengan semua yang terjadi, itu dinamika. Ndang pola dohononku manang na dia be, alai na hudok, Songon na nidok ni hata ni Ompung Bupati SM, tingki pajongjonghon Sitolu Sada Ina, boha panghophop ni ompunta so bosihon boru Sihotang tu sinuan tulasna, tu sinuan peuna, songon i ma nang tong panghophopta tu sinuan tunasta dohot sinuan peunta be. Mauliate ma tu Tuhan, selamat ma tu pengurus na baru. Horas ma. Horas. Nang jolo marfoto, ma foto, difoto jo pengurus-pengurus daerah. Mauliate ma di para ketua.